Tani panen. Banyak tuh. Waduh, Pisang lorongnya. Udah. Cut. Wah, gua cari-cari lu. Ya, emang lu kemana? Gua ke rumah lu tadi lu kagak ada. Gua di sini dari tadi gua. Lah, waduh. Pisang lu keren juga ini. Iya tuh. Wah, Sih belum tua banget. Ben. Wow. Gua lagi nggak punya duit nih. Ya terus mau ngapa? Gua mau jual ini nih anakan pisang sedapur nih. Anakan pisangnya. Oh, lu mau jual semua? Lu mau jual 150. Mahal amat 150? Gila. Ini segini sedapur 150. Iya. Mau nggak? Ini sedapur aja nih anakannya gua Oh, jadi jual. ini lu mau jual semua? Iya, sedapur anakannya. Wah, ini bener serius sama gua. Iya. Oh, ya udah kalau mau jual semua berapa duit? Kayak tadi 150. 150. Mahal bro 150 mah. Ya ilah, ntar juga kalau gede lumayan ada buahnya gitu. Kagak kurang lagi. Ya, gua sama lu aja. Kasih murah. Gua lagi butuh nih, tolong. Ya udah 150 jadinya. Ya, 150 ya. Deal nih ya. Ya udah. Nih, makasih gua kantongin Ya. nih. Sip. Yaudah, Ben, gua pulang dulu ya. Ya udah bro, kalau balik mah nggak apa-apa. A few moments later. Waduh, untung banyak wah. Pisang juga, anakannya juga. Aduh, agak tahu dia kalau ini ada buahnya besok udah mau mateng. Ya nggak? Katanya tukang kebun. Banyak wah. Ya, anaknya ada berapa tuh? Apa pisang tuh? A few moments later. Ada orang apa ya? Lu ngapain, Ben? Lah, gua lagi yang Sari nih. Gua lagi sendiri. Iya, gua habis bayarin ini nih sedapur pisangnya Sari. Bisa. Iya, ini semuanya sedapur. Semua lu bayarin? Iya. Lah enak lu untung begini. Iya lah. Berapa duit lu bayarin? Gue bayar 150. 150. Iya. Buset, pisang cukup cakep ini. Ya iya, lu mau emang. Lah mau Ben, gua bayarin apa ini? Ya, lu mau. Gua bayar 200 lah. Oh, lu 200. 200 lah. Serius? 200 lah. Ben, kalau kita bayarin ini anak pisangnya ada berapa nih? Ada 4. Pisangnya, lah pisangnya sekarang udah 150. Itu dia makanya gua Gue nafsu bisa bayar. bayar, gue bisa jual lagi 300. Oh gitu. Kalau sama pisang-pisang ini, soalnya pisangnya gede, cakep ini pisangnya. Sombong amat. Ya udah, lu bener mau bayar 200. Ya udah gue bayar nih. Ya udah. Gua ada duit nih. Ya udah. Ya. Oh, dia ya. Deal. Ya udah. Waduh. Ya udah, gua balik ya, Bro. Ya oke. Ya. Ya. Bum. Waduh, si Bini tolong. Tolol, gua kata tolol, tolol, gua kata tolol. Ini pisangnya aja udah cakep. Pisangnya kalau gue jual ini bisa 150, anak pisangnya belum. Orang tolol. Udah gue pulang dulu dah. Kalau gitu lah. Several days later. Subscribe jangan lupa. Gue mau ngeliatin pisang gue tua apa belum apa mateng. Kayaknya udah siap buat ditebang itu kalau gitu. Lah, ini mana pisangnya? Lah, kagak ada pisangnya. Kemarin di sini si Benny gimana urusannya ya? Wah, gue bener-bener dibohongin. Ini pisang gue belum ngapa-ngapain, orangnya kagak ada orang gue tanya. Begini mah kurang ajar. Gua dibohong-bohongin. Katanya pisang mau dibuat, mau dijual buat gua. Ini kagak ada. Apa dicolong orang? Ah, ini si Benny kerjanya. Si Benny ini kerjanya. Awas, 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 awas. A few Ya, Kagak ada termasuk. Lu pisang gimana tuh pisang? No, kagak ada no. Lu kan jual pisang sama gua. Itu pisang gua belum petik, gua belum tebang, udah kagak ada. Gue juga bingung nih, bro. Cuma ada yang nebang pasti. Ini pasti ada yang nebang. Emang ceritanya gimana? Emang ini pisang lu apa bukan? Kan lu tahu sendiri, gua kan beli sedapur sama si Sari. Hah. Pisang. Lah iya. Udah perjanjian gua kan sedapur tuh semuanya. Lah terus sekarang pisangnya kagak ada. Gue juga kagak tahu kalau lu kagak ngajak gua kan juga kagak tahu kalau di situ pisang kagak ada. Ya udah kalau begitu. Sekarang biar ketahuan dah gimana ini kedudukannya. Ya, Ya, kita tuh Sarip kurang ajar dia kalau begitu. A few moments later. Woi bro, gimana itu urusannya? Kok pisang kayak kalau mau jual sedapur itu ternyata pisangnya kagak ada? Nih gua nggak enak sama si Lami nih. Ya gimana gue beli sama dia kagak ada pisangnya, ngapain gue beli? Lah, kemarin kan gua bilang sama lu, Ben, gua jual tuh pisang sedapur anakan pisang. Bukan itu ada pisangnya di atas. Lah kan gua kagak ngomong jual itu pisang yang di atas. Gua jualnya pisang sedapur anakan pisang. Jadi lu jual cuma anakannya pisang doang. Lah iya. Lah kalau begitu mah gua agak mau. Pantesan udah si Lamin marah-marah. Lah gua ngomongnya kan begitu, kagak salah gua dong. Aduh, ini mah artinya kita Dikadal dikadal anak anak pisang.